Ini jimat dari guru saya. Aduh kamu. Galak, Solek. Gua lagi mandi ini. Jangan ganggu lo. Duduk dulu, duduk dulu ya. Duduk, Duduk, duduk dulu, ntar bengeknya anget, kesian. Gua kagak kepengen duduk. Gua lagi. Nyanyi pelan. Mana dia dulu? Sebagai wanita-wanita abad 21, Tak. Aduh, gak ada minum nih, Tak. Katanya laki lu pemabok. Ya, maaf. Lu minum pot kembang aja deh, Dek. Pikir gue pembantu lu kali. Siapa, Tak? Lu ya dapat kembang busuk lu cerita sama gue. Dapat yang bagus lu gak cerita-cerita. Gua kan tahu lu kan tukang nyabet, Dek. Masa sih? Dek, lu tau nggak? Lu tau nggak si Jimmy? Jimmy? Jimmy kontraktor dari bangunan sebelah itu. Yang bau ketek? Sekarang udah sama si Riko. Riko? Riko, anak Haji Robert. Ah, yang sering gua sama Haji Ji. Oh, benar, benar. Ya ampun. Yang waktu di langgar itu, Oh. kan gue lewat dia ngedipin mata. Terus gue liat, emang ternyata matanya juling, Bo. Ya ampun, gak apa-apa, yang penting senyumnya manis. Yang penting senyumnya manis. Aduh, kamu ngapain sih turun lagi, Mali? Siapa nih? Ini teman saya. Temen. Teman dari mana? Ada siapa? Teman SMA, udah gak usah nanya-nanya. Tak mungkin. Mau ngapain lagi? Nah, kayaknya saya udah sehat, udah nggak mabuk lagi. Begitu baru 3 menit tidur, saya ketiban cecek. Bagus cuma ketiban cecek. Coba lu kalau ketiban atap, biar mampus dia lu sana. Oh, masih bercanda saja. Namanya orang ketiban cecek itu pasti bakal dapet rezeki. Nggak ada orang bilang kalau ketiban cecek tuh dapat rezeki, dapat sial, dapat musibah. Bener nggak, Dev? Iya, Bang. Salah kalau ketiban cicak dapat untung mah. Di mana-mana ketiban cicak itu, maaf-maaf kate nih, kalau kata orang tua-tua, ada yang mau hilang. Duh, mudah-mudahan gigi lu deh yang hilang. Lu jangan ngerusak rumah tangga orang. Ini urusan keluarga gue. Aduh, Bang, saya sudah berteman sama Tata zaman dia masih jadi kembang sebelum ketemu Abang. Nonsen, soal teman aku tak tahu. Yang penting lu sekarang berangkat, jangan mengganggu, jangan jadi laler hijau di rumah gue. Nih, Mana bapak lu? mampus lu. Bapak lu mana nih? Nih, hantem, hantem, ah. Bilangin terus tenang. Bapak lu banyak punya utang sama gua. Ya, ya. Ini baterainya baru. Utangnya udah berapa puluh juta sama gua. Lu bayar. Iya. Gua bayar, mana dia? Mana dia? Betul, Mak. Ini jam gue. Kayak orang-orangan sawah. Ah, nih, Mak. Hajar, Mak, hajar, Mak. Cepetan, jangan sampai gua suntik kempes lu. Ayo. Kagak mempan. Nih, nih. Ini anak bisa lu marahin. Mau ditusuk? Biar galakan ngapa suaranya? Ya ilah. Udah dari kecil begini. Ya lagi komplain aja. Mau ditusuk apa dibacok? Tuh, ayo. Apa bibirnya ini dipotong? Ayo. Apa mau diurak-urak? Ah, Jangan tuh tajam, ntar Mak, Mak. isi perutnya keluar. Pokoknya ini centeng yang paling hebat dia, Mak. Kemarin jadi tukang sunat, orang habis nggak ada sisanya, Mak. Apa ditinggalin? Sok. Besok nih, lu bentar dong. Cepetan, bapak lu. Ah, dia mau kagak? Hah? Orang gua pukul lu. Ah, hebat. Jago, jago. Ini nyari siapa? Bapak moyang lu. Si Bapak mana dia? Punya utang. Baba katanya lagi pergi ke Singapura. Singapura, Singapura sih ngecet sampai. Iya, tadi Bang Bim pesan, nanti kalau ada tamu bilang aku pergi ke Singapura. Maksudnya begitu. Kamu bohong. Ayo, ayo, ngomel, ngomel, ngomel. Jangan banyak bohong. Gua bawa kamu Kamu bohong. dikit. Tadi di luar saya dengar bapak kamu ada kan? Ah, Cep. belum dia apa-apain ya. Daripada ntar duluan kebeneran lah. Bilang mau dibacok apa disedot gun-gunannya. Om, om, buat Dede deh, Om bagus. Jangan. Ini jimat dari guru saya. Aduh kamu. Galak, Solek. Gua lagi mandi ini. Jangan ganggu lu. Duduk dulu, duduk dulu ya. Duduk, Duduk, duduk dulu, ntar bengeknya anget, kesian. Gua kagak kepengen duduk. Gua lagi. Nyanyi pelan. Mana dia duit? Ya. Lu kayak kuda nih lagi bunyi gitu. Nyenyak jangan terlalu galak, ntar kalau meninggal gimana nya? Gua sewot punya utang kagak mau bayar-bayar. Ini juga cengkeh. bawa radionya ya. Udah, nyak, cepetan. Ntar dulu ya, ntar saya panggil nyak saya ya. Panggil biar cepat. Panggil cepat. Ini nyak gue jangan dulu. Gimana sih deh? Ini kegedean, aduh. Ya ilah, ini cecek sama bison kawin. Sono. Ini sih. Ya. Rumah gue jangan lu main-mainin. Ini lelaki doyan main kembang deh. Tahu. Ya, jangan galak-galak biar ini kita bayar. Ya. Bacok. Bagus juga ya rumahnya ya. Kita ambil ya, Mas. Pasti. Utang dulu. Nah, itu bison. Bison. Jerry. Hah? Tata. Pinggir. Lah. Ah, Jerry. Wah, nyak, nih bininya. Nih. Apa? Nih dulu penjaga sekolah. Pacar. Aduh, Jerry apa kabar? Ya Allah, lu jadi cakep begini. Gila. Gua nggak sangka dia ketemu. Aduh, Jerry. Berdua juga apa? Pacar. Pacar. Di sini nyari kutu lu. Ye. Ini bekas pacar saya waktu di SMA, Bu. Bukan SD kita dulu pacaran. Ya SD. Lu bukannya mau nagih? Ya SD zaman dulu nggak ada pacaran, SMA. Ada emaknya. Ya sudah dulu. Mau nagih pacaran lu. Ya, nyak, ini kan masa lalu, nyak. Ini orang apa punah? Bos, jadi ini yang mesti kita bunuh. Ya, pacar gua main bunuh Oh, aja. bukan. Oh, sorry ya. Sorry. Saya udah pengen ngebunuh orang nih. Hah? Udah aja lu bunuh diri aja sendiri. Ini galak, centeng. Centeng. Iya. Apaan galak begitu sih? Mukanya kayak genteng ternyata. Yuk, aduh. Lamarin, Mak. Lamarin. Lamarin. Aduh, Derry. Gua tuh nyesel ya kawin sama suami gue yang sekarang, Derry. Aduh, gue Jadi- diprorotin. Mali tuh laki lu. Iya. Wah, jadi lu bunuh. Jadi itu bunuh. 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 Aduh, bunuh deh. Bunuh. Sekarang juga deh. Mana itu? Mana babenya mana? Kan kita emang jodoh kali ya. Iya. Ayo kita dipertemukan. Dulu. Gua mau nagih. Gua nagih dulu, gua masih ngobrol. Nah, ini dia nih. Nah, ini dia nih. Ini yang mau dibunuh. Lu setan, lu yang gua tunjuk. Ini dia. Lawannya. Ayo, mana dia utang lu? Bayar. Ya bunuh aja deh. Bunuh. Hajar, Mak. Utang lu Ayo, bayar. maju-maju. Ayo, lu bunuh lu sekarang. Ayo, ini yang bunuh. Duduk. Mampus lu. Muka punya utang begini nih. Pura-pura pucat lo. Tukang maboknya. Bayar lu. Nih lihat nggak buat bukaan botol nih tiap hari begini jadinya nih. Iya, Om. Berapa puluh juta lu utang? Sabar. Utang, saya kan utang. Om, bunuh aja, Om. Bunuh aja. Mali, sekarang lu ya, gue udah minta cerai sama lu. Gue mau kawin sama ini. Ini bekas mantan pacar gue. Lihat anak lu pada dua setuju. Pokoknya serius ngomong mah. Iya. Silakan. Silakan emang. Tapi lu jangan nyesel kawin sama bini gua. Bisa kenapa? Lu belum tahu aja. Kenapa dia? Lawan. Apa lu kata? Emang kenapa bininya? Apa lu kata? Kamu ngomong apa? Tadi lu bisik. Jangan diomongin. Lu cuma begitu dong. Tadi lu bisik. Ya udah, gimana utang? Ya saya bayar, tapi kan saya belum punya uang untuk sementara ini. Itu telepon tuh, telepon. Enggak apa-apa. Angkat. Angkat. Halo. Ah, lihat tentang gua kalau nerima. Siapa? Nyender kayak dot monyet dilihat. Ada yang namanya Bu Tata? Saya. Ya, ada. Siapa? Omas. Mas, Ada namanya Omas? ada. Ada. Orang kenal semua teleponnya. Siapa? Aduh, Omas tolong ya, Mas. Apaan sih ya? Ah, Pak Mali. Ada yang namanya Pak Mali? Nih. Omas, angkat dulu, Gua angkat. dia. Apaan sih? Yang bener dong kalau terima telepon. Orang nagih, harusnya orang nagih nih. Apa? Sini kan lama nih. Halo, assalamualaikum. Nah, gitu gua telepon. Apa? Meninggal. Innalillahi. Babe, engkau meninggal. Tuh, kan? Lu gara-gara ini tong lu meninggal tuh. Oh, kan meninggal. Aku bilang juga apa, masa yang kehilangan emang dasar bawa sial. Saya laki lu. Ketiban cecek tuh sial. Lu tahu kan lu? Halo, aduh. Halo. Jadi bener bapak saya meninggal. Telepon yang sopan, punya permen karet aja lu. Nangis bego. Hah? Benar. Nagih mana kematian. Iya. Oke, Mas. Wah, nggak tahu diri. Emang dasar nggak tahu diri kan? Orang tua Tapi meninggal. masa engkau meninggal malah gigirangan gimana sih ya? Dengar. Apa? Engkau mati. Iya. Tapi harta kekayaan Dikasih bapak semua. Jadi bapak dapat warisan nggak? Dapat warisan tanah kurang lebih 2 hektar berikut rumah yang ada di situ. Tapi pan sial itu lu meninggal. Bapak lu. Yang meninggal kan bapak gua, hartanya kan nggak mati. Deri, lu sekarang jelek deh, lu bau deh. Ya, ini Teletubbies satu. Balik. Masa sih lu mau dapat warisan, Li? Ya, benar. Kan kita dua, kita mesti bina dong, Pak. Oh, karena harta gua barusan banyak. Kan emang dari dulu juga ayah niatnya kan begitu, pengen banyak. Ah, ini